Je m'appelle Charlotte et je suis partie au Pérou pendant 2 mois en tant que volontaire et je devais réaliser des mini-documentaires sur la vie sur place, sur les activités de volontariat. On vivait dans un tout petit village en pleine montagne, à 2700 mètres d'altitude, très loin de Lima. Et là-bas, les gens vivent de l'agriculture, donc ils se levaient à 5h du matin pour s'occuper des animaux, des champs. On voyait les femmes porter leurs récoltes sur leur dos. Il y avait des moutons dans les rues le soir. On vivait dans un cadre exceptionnel et c'était notre quotidien. On a fait plein de rencontres, on a partagé plein de moments avec les familles là-bas et ça nous a vraiment permis de découvrir la culture. Parce qu'on a par exemple fait du pain artisanal avec le boulanger, on a cuisiné avec les familles, on a partagé des repas avec eux. On a même travaillé dans les champs et tout ça, ça nous a permis de vraiment partager leur quotidien. En fait, avant ce projet Erasmus+, je partais vraiment de zéro en vidéo. I take my tripod. To take the tripod, you open your little pochette and then là ça devient très fou. Et après je referme. Oui, tu refermes, sinon ça tient pas. Bon, le début était un petit peu chaotique. Mais petit à petit, je me suis vraiment améliorée, j'ai beaucoup appris, et pour finalement réaliser des vidéos qui nous plaisaient vraiment. Mais pour ce projet, j'étais pas toute seule, j'étais avec Elodie. On a vraiment passé de super moments ensemble. Même si on a vraiment beaucoup travaillé, c'était toujours dans la bonne humeur. Parfois aussi on s'ennuyait parce qu'on était dans un tout petit village reculé et il n'y avait pas beaucoup de choses à faire. Mais malgré tout c'était une expérience très riche et inoubliable pour moi. T'en attrapes un? Tu vas pas me... Ça mord ou pas? Non. Allez viens. Non. Toi. Ah, tu te changes là? J'imagine que oui. Je vivais à 10 000 km de chez moi, mais après quelques semaines, je me sentais vraiment comme à la maison. Les familles nous invitaient, prenaient soin de nous. Je me souviendrai toujours de cette générosité. J'ai pu m'imprégner d'une nouvelle façon de vivre, plus paisible, plus tranquille, vivre dans des conditions éloignées des miennes. Ça m'a permis de me questionner sur mon propre quotidien en France. Ojos azules, no llores, no llores ni te enamores. C'était vraiment une expérience exceptionnelle tant on s'enrichit humainement et professionnellement. Et pour finir, un grand merci à Massimo, Jonah et bien sûr à Elodie. Me vaya cuando remedio no haya. En un vasón de cerveza quisiera tomar veneno. En un vasón de cerveza quisiera tomar